Ich bin ja fast im Überlegen, ob wir uns nicht, na, weißt du was, wir werden jetzt folgendermaßen. Wir werden jetzt mal schauen, ob wir uns irgendwie zum Händler durchschlagen, wortwörtlich. Aber, Abracadabra. Abra, Macabra, Kadabra. Kadaver, das wollt ich sagen, genau. Dann nehmen wir da wieder ein Bäumle mit. Das mit den Dings kotzt mich grad ein bissel dermaßen an, aber das kannst du dir nicht vorstellen. Der Banky. Schau nur grad unten auf den Balken mit die XP. Ich wart eigentlich nur, bis mir von der Seite einer drüber gezogen. Ja. Ah, da ist er. Weißt was? Machen wir so. Da können wir uns aber in der Zwischenzeit überlegen, was für Level das wir nehmen wollen. In was wir auf jeden Fall anfänglich investieren müssen, ist in den glücklichen Sammler. Das haben wir auf alle Fälle. Da müssen wir in irgendwas Grobes investieren. Und in die Intelligenz beim Mechaniker und solche Sachen. Warum sieht uns der immer so schnell? Hm? Komm her. Zotti. Jetzt weiß ich, an wen mich der erinnert. Ja, voll. Jetzt hab ich für ihn auch einen Namen. Das ist der Sebastiano Shorty. Sebastiano Shorty, voll geil. Hätt ich mir nicht gedacht. Ja, voll geil. Wart, noch irgendwas. Das passt mir aber eh ganz gut. Dann kennt man nämlich da, wenn wir beim Händler sind, die Level-Ups vergeben, die Punkte, und die Session dann mal für heute beenden. Ja, weil dann lagert man nämlich in der halben Stunde drinnen. geht's zum Händler, genau. Ich bin verliebt. Augi. Ja, komm her, Augi. Du kleine Pygmäe meiner entzündenden Hornhaut. Oder Vorhaut. Oder Eichenhaut. Das kannst du sagen, wie du willst. Psst. Ey, net so schiach. Dann kommt ma gleich die Zombie-Gewerkschaft daher. So, reparieren. Na ja, es war einiges weitergegangen, gell? Da schaust du wieder. Dann iss mal ein Ei, du dummes altes Gwei. Was ist das? Nicoles Schatzkarte. Das freut mich aber für die Nicole. Wir essen jetzt trotzdem noch einmal ein Ei. Wir essen noch mal ein Ei. Dann werden wir mal verkaufen, was wir verkaufen können. Und dann werden wir uns gleich mal eine Quest nehmen. Genau. Und dann werden wir uns im Laufe der Zeit dafür entscheiden müssen, wo wir hin müssen. BZW, wo wir wohnen wollen. Ich überleg nur grad, wär's nicht geschickter, wenn wir uns für den Anfang was Eigenes bauen? Ich find die kleinen Scheißer da voll geil. Die treiben dann in die Ausdauer wieder auf. So wie ein Potenzmittel. Boing. Komm her. Was sind wir da? I don't know. Hihi. Weißt was? Wir nehmen den mal mit. Oder? Die bringen sogar Geld. Cool. Ja. Oh, die können wir sogar benutzen. Die können wir auch benutzen. Voll geil. Was ist da herum? Tragen. Hat sie die jetzt an oder nicht? Würstel, mach mir jetzt nicht narrisch. Ui, die hat sie an, schau. Aber sonst gibt's da eigentlich nix mehr, oder? Doch. Ja. Ja. Mami, sehr gut. Sehr gut. Den Schatz schauen wir uns an. Jetzt schauen wir mal zum Händlerischen eini. Ja, das Geräusch hören die genauso an wie mich. Das ist so eine geile Sau. Ja, Yen. You're looking kinda rough. You didn't get bit, did you? Hä? Darf ich dein Inventar sehen, du Inventar, du? Du inventiertes Inventar. Den können wir dann zerstören. Das tun wir mal alles da dazu. Will sie dafür was? Nein. Will sie da was dafür? Nächstet nemmen uns eins mit. Da hat sie aa kan Verkaufspreis für. Da hat sie aa kan. Steak halten mer uns. Des Bier halten mer uns, weil saufen müssen mer. Na, den verkauf ich aber sicher net. 134, geil. Vielleicht finden mer schon Waffen oder so irgendein Schas. 134, ich glaub kaum, dass mer für 134 Schotter was finden werden. Taktisches Sturmgewehr nemmen mer mit. 3000. Mädchen, dein Humor, der lässt mich gerade wirklich verwelken. Ja. Ich überleg nur grad, was mer machen können. Wie mer was machen können. Rehkock. Weißt was? Thanks for the business. We're open from dawn to dusk, since, you know, we don't have clocks. Ja, ja. Jeder Mensch hat so seine Glocken mit sich zu tragen. Des kennt mer heit noch schaffen. I had a good feeling about you. Good luck. Danke. Also der schon wieder. Also eigentlich wollt ich ja Schluss machen für heute. Aber weißt was? Ich werd die Aufnahme werd ich einfach in zwei Hälften teilen. Hab ich sie wieder gegeben. Aber, Abracadabra, Macabra, Kadabra. Oh. Der Dicke is unterwegs. Wir werden das jetzt anders machen. Wir müssen in die Richtung. Und zwar. Oh. Rocky Balboa ist wieder unterwegs. Rocky der Salbeischlauch. Wir müssen das anders machen. Hilft nix. Ja, ich hab eine Idee. Bevor wir das weitermachen. Schnell wieder reingeschaut. Schau her. Wir müssen das jetzt ein bissel taktischer machen. Holzrahmenblöcke. Da machen wir jetzt einmal 10 Stück. Und zwar Ja. So. Das sind jetzt da viere. Fünfe. Sechse. Passt. Hammer es nämlich a bissel gnädig, was? So. Genau. Dann hätt ich ma gedacht, so. Okay. Da is es eigentlich optimal. Hier unter meinem Baum, an den Lenden meiner Qualen. Is da hinten. Mühlikowski, du kommst her. Ein Zaubertrick. Die zwei Eier nehmen mit, den müssen wir gleich. Ah. Ah, die brauchen wir. Die brauchen wir. Die brauchen wir. Das nächste nehmen wir zur Vorsicht mit, wir werden sicher einen über die Goschen kriegen. Und vor allem bei dem seidig weichen Humor, weißt was? Wir machen so. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Und irgendwo müssen wir noch unsere Level-Ups vergeben. Oder BZW unsere Fertigkeitenpunkte. Wo war's? Also die Garage mit der Werkbank war jetzt ein Stück weiter hinten. Ist egal. Na, wir werden da jetzt das Ganze beenden für heute. Wenn wir uns da durchgeprügelt haben, weiterhin. Wir werden das da beenden. Und beim nächsten Mal geht's da weiter. Das ist ein guter Punkt zum Beenden für heute. Ich mag halt nimmer. Das Einzige, was wir jetzt noch gemeinsam machen werden, den ganzen Spaß, den ganzen Blödsinn da beenden mit Punkte aussuchen, die Fertigkeitenpunkte verteilen und dann ist Schluss für heute. Hammer, Hammer. Oh, das brauch ich aber nicht unbedingt. Weißt was? Müssen wir dabei so machen. Wir sind jetzt zwar ein bissel gehandicapt, aber wir kriegen, wenn wir unbeabsichtigterweise eine auf die Schnauzen kriegen, tut's nicht so weh. Genau. So ungefähr hätt ich mir das vorgestellt, nicht anders, gell. Na, sonst prügel ich mich weiter. Dann huck ich wieder da bis 4, 5 in der Früh. Kenn mich ja. Und jetzt, da taugt mir das Spiel wieder, beziehungsweise es funktioniert ja, wenn's will. Das ist ja das Famose dran. Okay. So. Werden mer da schnell die Punkte vergeben. Wir haben dann fünf Stück. Wo fangen mer dann an? Einmal. Zweimal. Prügelpeter. Was kann der? Okay. Der glückliche Sammler. Jetzt haben mer noch zwei Punkte, die mer noch investieren müssen. Das machen mer später, den Schatzsucher. Das möcht ich machen. Parkour. Einen Punkt haben mer noch. In was investieren mer denn? Leichte Rüstung. Gut. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich entschuldige mich nochmal für diesen kleinen Grant und Zorn. Für diese, naja, lassen mer das Thema. Und wir sehen uns in der nächsten Ausgabe. In einer neuen Staffel oder in einer neuen Aufnahme, komplett von vorn beginnend. Und vielleicht find ich jetzt endlich mal einen Spielstand, der mich zufriedenstellt. Baba dabei.